Bueno, ya terminamos con el mantenimiento del primer tanque. Le hemos colocado su pastilla de cloro y ahora lo vamos a montar en su posición. Luego continuaremos con el segundo tanque. Estamos esperando que termine de bajar el agua para desmontarlo, limpiarlo y hacer el mismo procedimiento que se hizo con el tanque que está acá de 600 de la marca Eternit. Buenas tardes con todos. Hoy nos encontramos en Villa Cruz 2. Hoy haremos un mantenimiento a un tanque elevado Farplax de 1100 litros. Luego el mantenimiento lo vamos primero a desmontar, lo vamos a limpiar en el primer nivel y luego lo volveremos a montar en su posición original y le colocaremos una pastilla de cloro. Eso hará de que el tanque tenga una mayor durabilidad y así podremos desinfectar el tanque. Estas son las pastillas que van. Luego de eso desmontaremos un tanque antiguo que tiene el cliente ahí y que ya no es de su uso. Gracias por estar atento a nuestros proyectos. Que tengan un excelente inicio de semana. Buenas tardes con todos. Hoy concluimos con la instalación de una llave check de paso para evitar que el agua se regrese del tanque hacia la calle. Estamos esperando que seque para hacer las pruebas correspondientes. Luego de eso haremos el mantenimiento de un tanque elevado acá en Villa Cruz 2, Manzana L, lote 14. Ese es el tanque que vamos a reparar y hacer las pruebas correspondientes.